tal, mi gente activa? Aquí es de Calisthenics Ability. Vamos a contestar la pregunta de Julián9487, que dice así: Hey coach, una pregunta. Si tengo un soplo cardíaco y quiero hacer ejercicio, ¿qué tipo de ejercicio puedo hacer y qué tiempo? Y pues la verdad quiero ganar masa muscular. Mi peso es de 53 kilos y mi altura es de 1,70. Postdata, saludos y espero que veas mi mensaje. Saludos a ti también, hermano, gracias por tu pregunta. Y bueno, vamos a empezar. Tienes un soplo cardíaco. Para todos aquellos que no estén enterados, lo que es un soplo cardíaco, primero que nada, un soplo cardíaco es un sonido que se produce en el ciclo de latidos del corazón. O sea, es un sonido literalmente como un susurro, como un silbido que se puede percibir por medio de un estetoscopio en el área del miocardio, ¿no? Del corazón. Directamente a tu pregunta sobre el entrenamiento. O bueno, voy a darte un poco más de detalles antes de ir al entrenamiento. Primero que nada, como todo, consulta a tu médico. Primero que nada, busca la opinión del doctor que te va a decir exactamente la severidad de tu soplo cardíaco, porque hay 6 tipos de hecho de soplo cardíaco. Va desde el 1, del primer tipo, al 6º tipo, y dependiendo del tipo de soplo que tengas, vas a necesitar tomar precauciones. Primero que nada, evita los ejercicios en los que tengas que detener tu respiración. Generalmente cuando esto pasa, cuando tienes que detener tu respiración, es cuando haces ejercicios de una intensidad muy alta, en la que manejas pesos muy pesados, cargas muy grandes, en la cual por inercia el cuerpo, y lo he mencionado en otros videos, trata de generar toda la potencia que pueda aguantando la respiración. Y bueno, esto es lo que tú tienes que evitar. Tienes que evitar este tipo de ejercicios. Ojo, no significa que no puedas hacerlos, simplemente tienes que ser muy reservado. Lo que quise decir, déjame más bien darte un poco más de detalles en ese aspecto. Hay ciertos ejercicios que más bien tienes que cuidar tu respiración. Eso es lo que te quiero decir. Puedes entrenar intensamente, pero tienes que ser muy precavido. Evita, como dé lugar, el parar la respiración. Eso es lo que quise decir más explícitamente. Trata de no aguantar jamás la respiración. Y esto es bien sabido, porque el aguantar la respiración, sea en un ejercicio muy difícil, o sea, muy pesado, intenso o no, lleva al cuerpo a aumentar su ritmo cardíaco, su presión, ¿ok? La presión arterial. Esto eleva obviamente tu ritmo cardíaco y pone a trabajar más duro el corazón, que es lo que quieres evitar. Todas aquellas personas que tengan una condición en el corazón tienen que ser muy precavidos y prestar especial atención a este punto. Otra cosa, esto ya es en mi experiencia y en mi opinión, evita los ejercicios llegando al fallo. Evita hacer repeticiones hasta el fallo. El fallo es el máximo número de repeticiones que tu cuerpo pueda realizar en un ejercicio. Evita llegar al fallo, porque el llegar al fallo, independientemente de la intensidad, como ya lo he dicho, hace que tu cuerpo entre en un estado de una intensidad muy alta, ¿ok? Entonces evita llegar al fallo. Quédate al menos unas 2 repeticiones para jugarla segura antes de llegar a tu máximo número. Esa es una precaución muy importante, ¿ok? Otra, si realizas calistenia, porque esos parámetros se aplican en calistenia también, de hecho, ¿ok? No se les olvide ese punto. Ahora, específicamente en calistenia es muy común entrenar ejercicios estáticos, o sea, isométricos. Los isométricos es donde hay contracción estática, donde no te mueves. Digamos, una lagartija en la parte de abajo, o bueno, realmente en cualquier fase de la repetición, o una pull-up, te quedas aquí, o simplemente donde te quedes estático. En calistenia es muy común realizar estáticos, y no se diga estáticos de una intensidad muy alta como un front lever, una planche, etc. Entonces evita los estáticos, ¿ok? Es mi recomendación específica que los evites hasta que sepas la severidad de tu problema. A lo mejor es algo ligero, a lo mejor es un soplo funcional, que se conoce como es algo que no te tienes que preocupar realmente, es normal y generalmente se quita con el tiempo, pero tienes que tener mucho cuidado. Entonces mi recomendación es que evites los estáticos. Otra cosa, pon especial atención a tu respiración. Volvemos al punto inicial. Si vas a hacer cardio, por ejemplo, trata de no llegar a
a una intensidad tan alta que te empiece a descontrolar tu respiración. La respiración lo es todo, es clave y más para alguien con tu condición. Entonces cuida mucho ese aspecto, la respiración, ¿ok? Trata de mantenerte en intensidades semialtas, y es que me expreso de esta forma, o digamos, cuidado esto y aquello, porque realmente no se indica que no entrenes, o sea, no hagas esto. Por eso yo decir, por ejemplo, no en el aspecto, quitando los isométricos, de lo que estoy mencionando, pues realmente lo puedes hacer, pero tienes que ser muy cauteloso, ¿ok? Entonces, eso sería. Sobre el tiempo, la duración de tu entrenamiento, que sea la que sea necesaria, siempre lo he dicho, no hay tiempos específicos, es lo que te tome tu entrenamiento, tu rutina, tu estrategia, pero toma en cuenta las recomendaciones, ¿ok? Lo que tome tu entrenamiento de manera que tengas las precauciones adecuadas es lo que tu entrenamiento debe durar, ¿ok? No hay ningún problema con eso. Tómate descansos amplios si es necesario, y entrena como debe de ser, pero no te preocupes por ese punto del tiempo, ¿ok? Mencionaste ahora rápidamente para crear masa muscular, que es lo que te interesa. Bueno, no voy a entrar mucho en detalle porque he hecho videos sobre eso, checa mi canal, cómo crear masa muscular, o toda la infinidad de videos que tengo, bueno, varios sobre este tema, con diferentes preguntas. Rápidamente, céntrate en parámetros de entre 6 y 11 repeticiones. Cada repetición debe durar unos 4 segundos en promedio. Entrena el mismo grupo muscular unas 2 veces mínimo por semana para óptimos resultados. Descansos cortos de 30 a 1 minuto, y céntrate en ejercicios compuestos. Aquellos que trabajan varios grupos musculares a la vez, como el bench press, o sea, el press de banca, shoulder press, si es calistenia, lagartijas, dips, pull-ups, bueno, realmente todo lo que comprende la calistenia es compuesto. En el gym, deadlifts, squats, etcétera, etcétera. Ahí va a estar bien. Échale ganas. Hay que encontrar la forma simplemente de entrenar sobre las limitaciones que tengamos. De eso se trata. Porque el ejercicio es medicina a fin de cuentas también.